Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Grau of meager? Op in moaie simmerse dei rint Janny de poes by Bear Boeloe troch de tún op hûs oan. Mar bliid sjocht se net. Soe der wat aaklichs bard wêze? Miauw, dy akelige Piter. It is gemien fan him. Lit him nei himsels sjen. Miauw. Seit se lilk foar har út. Yn 'e hûs jout Bear Boeloe har iten. Fiskas, lykas altyd. Miauw, hearlik, ja. Echt hearlik rûkt it. Mar ik hoech it net. Nee, ik lit it mar stean, leau 'k. Miauw. Suchtet Janny, dy't har bakje oars altyd fuortendalik leech hat. Mar Janny, dit is ek wat. Meist it net mear? Wol Bear Boeloe witte? Moat ik in oare smaak foar dy keapje? Nee, nee, de smaak is hearlik. Nee, lit mar. Miskien letter. Miauw. Seit se mismoedich, wylst se ta de doar útrint. Bear Boeloe snapt der neat fan. No. En do? Snapsto wol wat der mei har is? Miauw, slim is it. In lege maach op in grau liif. En ik ha sa'n honger. Mar ja, ik bin te grau. Fierstente grau. Piter hat it sels sein. It is slim, want ik mei sa graach iten. Se rint nei de bosk. En dêr, ûnder it skaad fan de grauwe, hege beammen begjint se te gûlen. Miauw, miauw, it is sa gemien. Oh, ik bin te grau, seit er. En hy hoecht my net mear. Ik, dy't altyd lief foar him wie. En it ek net stom fyn dat er in lêsbril hat. Miauw. Oh, te grau. Mar ik hâld sa fan lekker iten. Miauw. Miauw. Snokket se lûd en se lit har triennen rinne. Hoi. Janny, wat no? Leafdesproblemen? Seit ynienen in stim. Hear, it is Wikje de heks! Miauw, Wikje! Ropt Janny út. Oh, miauw, bisto it? Soe Wikje Janny helpe kinne, tinkst? Moarn mar wer sjen. En foarearst lekker sliepe.